remaja, apa kabar semuanya? Semoga dalam keadaan sehat selalu ya. Perkenalkan, saya Sharon Pangaribuan selaku Ketua Panitia Paskah RAKBP Serpong 2024. Perkenalkan, saya Ruth Siahaan selaku Wakil Ketua Paskah 2024. Perkenalkan, nama saya Justin Siahaan. Dan saya Rafael Sihombing. Wah, nggak kerasa ya, sebentar lagi kita akan memasuki bulan April, bulan di mana kita akan merayakan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Nah, teman-teman remaja pasti tahu dong kalau tahun ini ada Paskah Remaja. Tema kita tahun ini adalah bersukacita karena keselamatan. Dan subtema kita adalah menjadi remaja yang bersukacita dalam mengekspresikan dan mewartakan keselamatan oleh karena Kristus dimanapun berada. Kegiatan Paskah RAKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 20 April tahun 2024 dan akan bertempat di ruang gereja ibadah umum HKBP Serpong. Lalu kegiatan ini akan dilaksanakan pada pukul 3 sore hingga jam setengah 7 sore. Pastinya akan ada banyak sekali penampilan dari remaja yang keren-keren nih, karena semua remaja akan terlibat di dalam perayaan Paskah. Selain itu, bakal ada games juga loh yang pastinya bakal seru-seru banget. Kami mengharapkan teman-teman remaja untuk hadir dalam kegiatan Paskah Remaja yang akan datang. Sampai jumpa di acara Paskah teman-teman remaja HKBP Serpong. Tuhan Yesus memberkati. Horas!
Shalom. Kuriani Tuhata, tapasonang ma dirita, tapuji ma Tuhan debata, marede maita sian buku ede nomor 10 pitu, ayat sada 1 ayat 3. Mari hite goar ni bata ama, dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amen. Isapan mahamu songon poso-poso ne baru tubui, disusu na denggan na sumangasi asalam gadahamu, mari te siani molotung nunga diadai hamu hasar ni Tuhani, puji hamu madebata hagugotei, walaupun hamu ma debata ni si Jakob, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan di bata para siroa na sumurung. Didok hatam do. Ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Saya paruhai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jala hot hami dia porsiaw na ture. Asa toktong makirim dia ehon do dia sangapon sogot. Selononmu tu akan na porsea diho. Amin. Napuji matuata marede maita sian buku Ede nomor 497 ayat sada. Nagabe sikak ni pati tuhita di mingguon. Imana nienet sian Yesaya 2 ayat 5. Yesaya 2 ayat 5. Betahamu ale pinopar ni si Jakob. Mardalani mahita di hatiuron ni Jehovah. Ido sahakna atong rak mangidogugu mahita mangulaw na hombar tu pati nai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulaw na hombar tu pati ni. Amin. Tapuji matuan de bata marede maita sian buku Ede nomor 24 ayat 4 dot ayat 5. Tatopo tima dosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomor hami dahamatean ni pardosa. Mula manian parjahati itu madikon dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubain dipangido hami. Saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringok tu hasesani dosata. Molo tu ngadong manang ise namar dosa, adong do pangodiota diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai. Jala ibana do pardengganan taringok tu dosata. Alai dada holan taringok tu dosata. Doho do taringok tu dosa ni salhut portibion. Asa ngapon madiribatana di gijang. Amin. Tapuji ma Tuhan di bata, mare de maita sian buku edde nomor 432 ayat sada. Turpu epistel tuhita di mingguon, ima natar surat di Pasalmen 133 ayat sada 1 ayat tolu. Tajahama marsika soring. Edde hanakok sian si Daud. Idama dengan nahi do sonang nai, molo tung pungu sahudulan akana marhahar marangi. Songon niak na khusus diulu pola mabaor tumise. Tumise ni si Aron, pola mabaor sahat turabu ni akka ulosna. Songon nabur ni Hermon, nama baor tu akka doluk Sion, ay disido di parbaga Jahoba pasu-pasu, hangoluan sahat rodi saleleng-lelengna. Ola nido sahatna, martua ma natumangion hata ni libatang, jala na upeosa. Amin. Tapuji matuata marede maita, sian buku ede nomor 110 sia, ayat sada 1 ayat 2. Tidakon ma haporsiotei, songon nani na tidakon idongata sa porseaon di sa dok portibion, rap mahita mandok.
Au persea debata Jehovah, ido ama pargugu na setudusan natu mo palangit do tano. Au persia di Yesus Kristus, anak dibata Jehovah yang sekadai, iman berturboni si Maria, yang kabe-kabe yang cetondi perbadia, andora sehabuhan. Ido tuata, natu mau berni, di pakuman Pilatus, nama tetar pajar di ibana di hau pinar silang, natua tubuh di tanah. Namulak mahulu dari patuluhon, amanai suku, lauru siang di bata Jehovah, amanai pargogo nasus berusani. Isimai bana pai mamulak suku di tanah, mangumi halak na mangulu di mana. Au persia di berbadia, Jalan saja dia, dia akan ala Kristen akan dia. oh Yesus hanita, oh dia tai, Mulak manggulu sobat dagang di alat mati. Doa di hamba bangga surah-surah. Amin. tabegema erde pujian sian kor ama HKBP Serpong.
tabegema titing namasa diuriata di bagasan samingguan. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot napatu pahon permingguan di bagasta ganup marsada-sada. Lausu hutma pasahaton namisan parhalado selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun hari hatu tubuh dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Tiramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita saluhuna. Tikting namasa dihita na perjulo sadarion Minggu tanggal 7 April tahun 2024 masuk mahita tu Minggu Quasimodo geniti. Quasimodo geniti ima songon pasu-pasu nai baru tubuh. Sada Petrus 2 ayat 2. Topik ini mingguon ima marparange di bagasan hatiuron. Kita hidup di dalam terang. Titik paduahon danak na tubuh. Di hari Kamis tanggal 21 Maret tahun 2024 nunga di basa-basahot tuhatta. Sada danak boru tu keluarga Daniel Hasudungan Sibarani inang Lady Sylvia Silalahi Wik Bethesda. Hipasdo danaki nang na torasna. Tik-tik padaluhon. Ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 April 2024. Nunga di jalo gabiru ruas ni HKB Serpong. A. Keluarga Andres sotarduga parhusip. Inang Mona Natalia Sehaan. Dohot salak yanakon. Pidasian gereja HKBP Medan. Jalan Jenderal Sudirman. Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh masuk tu Wik Betel. Paduahon keluarga Adolf Silvanus P. Manurung inang Handayan Huta Barat dohot 2 halak yanakon pidasian gereja HKBP Medan Jalan Jenderal Sudirman Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh masuk Wik Bethesda. Kabupaten Padidion Nabadia. Sadarion Minggu tanggal 7 April 2024 di permingguan pukul lalu wip di Patupado Padidion Nabadia tu sia halak danak. Titik palimahon pangibation holong kor wik Bethlehem. Sadarion Minggu tanggal 7 April 2024 kor wik Bethlehem patupahon pangibation holong tu pos pelayanan Bintaro HKBP Serpong. Batu begihon ede puji-pujian donasida di permingguan manugot pukul siawip. Lamar mulia matuhata marhite pangibation holong on. Titik panopon pakubasion pertanyaan uik. Pertanyaan uik di mingguan di liburhon asa menghormati perayaan Idul Fitri. Jala diatur homa musengan tu tiki nalehet. Tik-tik papituhon akaulaoni HKB Serpong nanaing di Patupa. Perjulo latihan kor NHKYP di Patupa digandup hari Jumat pukul 10 sia 30 wib. Maringanan di ruang ibadah lantai 2 HKBP Serpong. Paduahon ibadah PA HKYP NHKYP yang di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 April 2024 pukul 10 sia wib maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Petuluhon Pesta Paskah Remaja HKBP Serpong yang di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 pukul 10.05 pukul 10 sia wib sore maringanan di ruang ibadah HKBP Serpong. Songonima suara tikting sadarion hatorangan na umapit taringotu akka barita tikting do tikting parhepengon boy may taida di tikting naung disagihon di WA group week mauliate.
Tapuji matuhatta, maredde mahita sian buku ede nomor 510 ayat sada 1 ayat 2. Ai torop do penalilu saya hatop mamulai. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu kuasi modogeniti di bagasan sadarion. Ima natar surat di surat parjolo na sinurat ni si Yohanes bidu sada ayat sada sahatu sada Yohanes 2 ayat 2. Songoron ma didok hatan itu hata tapayutihut ma di bagasan rohata. Na adong sian mulana na hubege hami na ni ida ni mata nami na hupano noti hami jala na jinama ni tangan nami taringot tuhata hanguluani naong gabe patardo hanguluani nunga huidahami. Gabe huhatid dakon jala hubaritaho kami tuhamu hanguluan nasa leleng-leleng nai. Naong adokyan diadopan niamai gabe di papatar tuhami. Nahuida jala hubege hami ido binaritahon nang tuhamu. Asa marpar sauran nang hamu rap dohot hami. Tuamai dohot tuanak na Yesus Kristus do par sauratai. Ubahen na husauraton hami hatau tuhamu asagok halalas ni rohamuna. Odo barita na hubege hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu panodang do debata. Dangadong di bagasan ibana manangahana holom. Molotadok naung saur hita tu ibana huhut taulahon naholom pargabus do hita dang siulah hasit tongak kita. Alai molo taparangehon hati uron songon ibana na di bagasan natiur. Saur do hita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak naido hita sian nasa dosa. Molo tadok naswadong dosata tapau toto do dirita jaladang di bagasan hita hasit tongani molo tatopo tiak kadosata hapo saddo ibana jala bonar mane sadosata jala payasok kita sian nasa hageduhon molo tadok naso mardosa hita
Pargabus do ibana tabahen jaladang di bagasa kita anggo hatana. Ale akka anaha ubahen husurat tono tuhamu asaunang mardosa hamu. Molo tungadong na mardosa adong do pangodiata tuamai ima Jesus Kristus partigori. Ibana do pardengganan pasay honak kadosata. Alay dada holan dosata tung do dosa ni sadok portibion. Ido yanggo sahatna. Hamu kadongan adong ma barita na mardonga poda taringo tu hatagagap. Dohot hatagabus na nidongan uju di parsaora de la potuak. Di dokibana ma tudongan na. Ai boto hamu dong. Piado di berek kamu adong jelok. Nasa mobil nenaibana. Rodak kadongan na mangalusi. Abuhay. Siya di do parjadi ni adong jelok nasa mobil. Adong. Dang terlebat do hamuin na. Alay alani jot marhata manggang doh hata gagap. Ujung nga mahom na madongan. Alay Roma adong nasing. Iya hamu. Onggoy buto hamu balangan na sa jabun na. Nagunang katam dang kohoin na ibiana nakin. Ido adonggo. Abo hadang padang tikosi. Ido. Ima nalaho mga pajelo nasa mobil lakinin na. Mangibangi hatagagap na binain na. Lapatan na manginang memang tarsongonido bakko ni hajol mauta targirgirdo mananginangi akahata na sugabiyak hata na agak fenomenal. Ay yado bigi hamu taringo tu bojak bortung martahuak. Dakyate hata ni ededi. Alai olo pitor tinggil si pareon ni alak. Iya iba. Olo do tutu. Bah, udah ko bojak bortung. Haru udo peanggo martahuak inna kan. Itu hato bo tinggil si pareon nama begion. Jalamurado tertai rohana tu hakka hal-hal nasongonon. Nang peswadong buktina. Katanya Peter hatok boy tangi. Holan itu katanya seperti ini hatok boy tangi. Amanginang tarsongonido sasitonga namasa hati diturpuhon na berkembang ajaran gnotisisme doketisme na meragukan taringo tu hadirion ni Tuhan Yesus. Nama dok adang toho Yesus si anak ni demata. Ana di pasuma-suma dui uju nakok tuha pinor silangi dan ibana dari persilakon na singgo ninna. Gabe godang halak meragukan keberadaan hasitongan ni Yesusi songon anak di debata songon si paluai di bagasan nguluna. Didok ajaran gnotisisme odo buktina ikon raju mata do pabua akan berbau material, fisik, aka nasogabiak goi. Hal-hal na spiritual do na homi jala badia. Jadi molo didok Yesus ibana debata alai daging manang jolma ibana totu dang homi bei dang sitong bei debata ninna nasida. Amanginang odo alus ni Apostel Yohanes do takadongan asing mangalusi akapoda haliluon namasay didok ibana nahuida hami marhite mata nami nahubege hami sian pinggol nami nahujama tangak nami ido nahubarita hok kami. Artinya apa yang telah disampaikan oleh para rasul, oleh para murid-murid Yesus,
itu bukan mitos, bukan ninna tuninna. Alai fakta sejarah, naung niida, naung binereng, naung binege, naung ditakasi, naung dijama tangan nasida. Ido nahina tidakon nasida. Bahwa para murid merupakan saksi tentang siapa Yesus dalam kehidupannya. Jadi jangan dong alasan nasida laho membantah taringo tuhadirion ni Yesus. Ala nasida do namar nida jalama katidakon isedo Yesusi. Lau sido naing tinogihon ni turpuhon na parjolo di bagasan nguluta manginang. Bodo murah-murah tarela pikirata. Rohata. Bahkan godang gohalak nagabe meragukan keberadaan di Yesus di partikian nuaing. Alai ditogihon turpuhon do hita asa unang pitor tinggil manangi-nangi taringo nama dok ninna tu ninna be taringo Yesus. Alaihata ni debata bibelta akan apinasahan ni apostel ido gabe sitidangi. Ini menjadi saksi kebenaran tentang siapa Yesus. Artinya orang bisa saja mengandalkan logika pikirannya atau mengandalkan fakta-fakta menurut mereka tentang siapa Yesus seperti pandangan-pandangan orang lain atau dunia ini. Tapi kita mau katakan, iman kita mau mengatakan bahwa apa yang diungkapkan oleh firman Tuhan tentang Yesus itulah kebenarannya. Bahwa dialah Allah juru selamat kita. Jalaido nahina tidakon ni apostel Yohanes di bagasan turpuhi. Pabua Yesus ido panodang ni pertibion. Pabua Yesus do panodangi. Amanginang totu sahali do molo tataringoti taringot tuhata panodang piterlas do rohata. Sude namar hosa namangulu piter marolo polo bo majakon panodang. Tabereng ma di manugo nai. Hola bicar mataniari tiur ari. Akapidong namar tonga-tonga lang itor. Akamanuk. Sude aka pahapahanan. Sude marolo polo. Nak kita pe. Pitor tabereng. Sada ari na baru. Sada roh hati uron. Di bagasan hati uronon. Tarida mahulion. Ala na tiurdo uban na tarida amanginang kita sude. Uli dohot marwarna. Dangadong be naholom. Kecuali akakulit naholom mati. Songo kami. Dangadong be narudut. Tertarboto do. Dia do natikos. Dia do nasala. Ima alani hati uron. Songo nido. Pakorhon ni Yesus di bagasan ngulu ni hajol maun. Ganup nama jako Yesus di bagasan ngoluna. Namar parsaora do Yesus di bagasan ngoluna. Totu mian jalamar parange di bagasan hati uron ma ibana. Amang inang suku-sukun. Ise mahita naung majako Yesus di bagasan ngoluna. Martudo maju hita. Dangarok kamu nama jako Yesus mula mamu ba. Betul. Ayala edeni pungwana anak kita bohian. Apa dangi jako kamu Yesus ba? Borak nai. Dang nong jako kamu tahi Yesus. Nung ngatai amanginan. Sungundara aku dah mu baro. Iyala nong marulon na badia hita nari Jumat na lewat. Iya ala mar pesta pasca hita nari minggui. Hape na so jako kamu de hape Yesus ini no dong borak nai jo. Ale Tuhan asima roh hammi da bang somon. Dangong go pe hape nama jako ko di tonga-tonga ni uriamon. Ise nong majako Yesus yang kak matangan na. Molo na so majako Yesus mula ma. Bedu ba? Magopo nai hape jami tayate. Ngata jako tahi Yesus. Nunga akan ragu salinai nunga tajako Yesus
nung ngatur tebo maroh kan. Holani tu indikasi ni nama Jako Yesus mian di bagasan hati urun. Molo saya dong do pihak kana hulum di ngoluta. Akabako hoteli, hosom, elat, teal, late, atong pergabus do pehita. Ido na yang dohonon. Barangkali kita semua harus berkata bahwa kita semua telah menerima Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita. Benar? Benar. Cuman persoalan dan perenungannya, jangan-jangan pengakuan kita yang kita ungkapkan itu merupakan kebohongan publik. Kita mengatakan kita menerima Yesus, tapi hidup kita masih tetap dalam kegelapan. Ini yang menjadi persoalan. Jojot kita mangolu di bagasan kemunafikan. Mangolu dope kita di bagasan hahulomon nang penang majakon Yesus kita. Nang penang taguari dirita nang porsea di Yesus. Nang majakon hati uroni alay mian di bagasan hahulomon. Odo nanaing taap bolok ko namanginang. Odo nanaing tapasiding di nguluta. Kalau kita benar-benar mengatakan menerima Yesus, hendaklah kita diam dan hidup di dalam terang itu. Iko marparangi di bagasan hati urun nama ita. Lebih baik terang-terangan waktu terang daripada terang-terangan waktu gelap. Odo bahayana. Amanginang tabereng hidup bain hudokko gudang nguhalak na hipokrit. Munafik atong idaw songon na badia alayak ka nabusuk di rohana. Idaw songon na tabu alayak ka hosom di rohana. Odo siya bulok konota. Suku-sukun na paduahon. Isi mapardosa son. Adong nasupardosa. Songon na ragu kamu ti ibek kamu. Au perdosa do ba? Memang mulai dokon isi perdosa nason kecuali pardol sanggul dah dang madok pardol sanggul naneng donokmu. Daung, memang perdosa na situ tudo. Memang bakol do hita madok molo tadok ko mangokui dosa. Ala memang gabe jot tita gabe hera mebiar tersangka. Amanginang isi daw narikot dokter. Nasihat manang namar sahid. Isi do. Namar sahid do kan? Rikot do nasihat dokter. Daung. Holanak ka namar sahid do rikot dokter kan? Aseboto pamalupon. Di isi do rikot Yesus si paluay. Di pardosa. Jadi halak naso olo mangokku dosana, naso menjadari pardosa ibana, berarti yang rikok Yesus di bagasan nguluna. Itu logikana. Jadi marhite turpuhon sasitonga, ditogio kita manada, nakin na para jolo, tabatadda ma Yesus ise. Dungi, tado mapabuwa di bagasan Yesusi marparsaorak kita doho ibana gabe miyam ma di bagasan hati urun. Alamiat di bagasan hati urun maruji-ruji mahita di bagasan rohata. Ale Tuhan ternyata godang go HP nasala nahulahon. Godang dodosa nahulahon. Alani i asima roham. Huto poti hami ma dosa nami. Ido naing teogi honon niturpuhon sa sitonga. Di piga-piga tahun nasalpu, yama hami makobasi di sadahuria, di suhi-suhi ni jabo de tabehon. Tahun pertama, asal Jumat Agung manang Natal songon nasomal taulaho di huriaton, saya tapatu pado marulaun nabadia. Alai asal habis marjamita dungi papungupelean baru nidok amanginang masuk mahita tu acara
marulaon nabadia tapasonang marohata tapahohom marohata ningon. Pitor hehe dosa tonga ruason mulak sada-sada dang dohot marulan nabadia. Nabuhado na ingon naraku. Tahun pertama hohom buaw. Di tahun padua hon hudok marulaon nabadia mahita jongjong masa tonga terhudu ti mamadok. Ima akan nasumar dosa boy mamulak nabar dosa tinggal maniku gebe hudul musi na jongjong makin. Ay kani hidong ala nabar dosa do hitaw ban narikot manopo ti dosa marulaon nabadia mangido hasesaan ni dosa siat Tuhani. Jala ido tabo na manginang marhite turupuhon di paadar tuhita ala Jesusi panodang jala ibana do parhitiata tuamai mangin mangodihok kita nang pemardosa hita ala diodihon asa di sesa dosatai atong bangga mahita di akadosata daong. Apostel Paulus madok di Rom onom ayat 15 songonon. Atong behama mardosa mahita ala ginonggoman ni asinirohay dada ginonggoman ni patihi daomay daong. Alay dang na madok molo mardosa hita pitor si mate-mate. Adong doa mai adong do Jesusi gabe pangodiata parhitiata manol soli dosata. Asana ing dohonon ni turpuhot tuhita manginang mauliate ma marhite Jumat Agung nang salpu takasma tapakilalahon nang mate Jesusi humokop dosata molodangi dang marlapata behita ni mangulu di tanom. Jala marhite nari minggui hehe ibana sian namate. Patubuon pakirimon pabua ngolu niakana porsia dang marujung bedi hamatean alai mulak mangolu majakon ngolu namanoktong jalaido mingguta sadarion mi kuasi modogeniti songon poso-poso nai baru tubuh nauasan disusu natama ido hita halak nong majakon haluaun marngulunai baru mahita manadikon dosata manadikon hahurangani mian di bagasan hatiuron nasian Tuhani ala naung tajakon Yesus gabe panodang di ngoluta mamuka sadarion mian di bagasan hatiuron ma toktong saluhu nangoluta amen martangiang mahita mauliate marihoale Yesus Kristus Tuhan nami nama masu-masu ngulu nami marparsauran nabadia rabdoto di minggu kuasi modoginiti sadarion. Ima tutu Tuhan molo marparsaura kami dohot ho mian mahami marparangi di bagasan hati yuron. Tudal honon nami matutu nasa dosa nami akahahurangan akasala nami di hadapanmu. Ay pos rohanami hodo pangodian nami tu amai. Gabe do mahami para jabar tutu majakon asini roham. Mau liate madihoale Tuhan. Songon poso-poso na baru tubuh mahami. Natoktong iko mauas dihasitongan dohot hati uromi. Atong togu hami Tuhan disadok pardalanan ni ngulu nami. Ale Tuhan. Hupasahat kami masaluhu na ngulu ni huriang. Asamian di bagasan hati uromi. Paso-paso kami disadok rumah tangga. Akaulaon nami. Asasonang ribu-ribuan mangihut toko. Marparangi di bagasan hati uroni sadok ruasmon. Asiro ham Tuhan tatap madiaka ruasmu. Nantongod di bagasan parsirangguton alani ragam niaka hamaulon. Alani akka parsahiton. Alani akka hagalion dohot akar sakpe. Homa napahisarhon nang napamalupon akka namarsahit. Homa na mangalihon gogo diaka nagali. Homa na mangalihon pakirimon na marsirangut di bagasan pergumulan ni nguluna. Homa Tuhan na mangalihon mangukap dalan na tongon di bagasan hasosahan. Asiro ham Tuhan. Papos rohan nami makirim akasi ni roham.
doh denggan ni basa. Pargugoi pasu-pasu nang akan aposom parhalado ni huriam. Asa toktong di bagasan habadiaun. Mangulahon ulaun hapar halado di tongani huriam. Asalam turetana. Turimna saluhna akarwasmu memuji pasang apoko. Saluhna ka program kerja ni huriampe. Huodi hok kami ma Tuhan. Asa marture marune saluhna di bagasan guar munabaria. Saluhna napasahat akapilian. Hamaletion pamujion ni rohana. Pasu-pasu ale Tuhan. Bahin sangat di guar mujala ukapammu nang padiluan ni langit. Mangusehon akka asiasi asalam suksuk pasu-pasu las ni rohape di ngulu ni huriam. Mau liate madi utuh Tuhan. Sesa dosa pangalasion nami. Asalam tahu lam tamahami. Gabe habauran ni pasu-pasum. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus pangodian nami. Amin. Hurian itu hata, taparade maedeta, uhut mata papungon, peliata, marede mahita. Sale
tangiakon ma peliata tuadupan di debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hustus jujulom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon meritonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dahami godang ni selehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani leon mi tondironi go kironisan artaku kupasa itu Ale amanamin na di banua gijang say pinorobadia magwarm. Say Roma harajon. Say saut maloman ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Aiho donaku Rodia sangatku saleleni lelena mulak mahamudi bagasar dame jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Amin.
Panitia Paskah RHKBP Serpong 2024. Perkenalkan, saya Ruth Siahaan selaku Wakil Ketua Paskah 2024. Perkenalkan, nama saya Justin Siahaan. Dan saya Rafael Sihombing. Wah, nggak kerasa ya, sebentar lagi kita akan memasuki bulan April, bulan di mana kita akan merayakan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Nah, teman-teman remaja pasti tahu dong kalau tahun ini ada Paskah Remaja. Tema kita tahun ini adalah Bersukacita karena Keselamatan. Dan subtema kita adalah menjadi remaja yang bersukacita dalam mengekspresikan dan mewartakan keselamatan oleh karena Kristus dimanapun berada. Kegiatan Paskah RHKBP Serpong akan dilaksanakan pada tanggal 20 April tahun 2024 dan akan bertempat di ruang gereja ibadah umum HKBP Serpong. Lalu kegiatan ini akan dilaksanakan pada pukul 3 sore hingga jam setengah 7 sore. Pastinya akan ada banyak sekali penampilan dari remaja yang keren-keren nih, karena semua remaja akan terlibat di dalam perayaan Paskah. Selain itu, bakal ada games juga loh yang pastinya bakal seru-seru banget. Kami mengharapkan teman-teman remaja untuk hadir dalam kegiatan Paskah Remaja yang akan datang. Sampai jumpa di acara Paskah teman-teman remaja HKBP Serpong. Tuhan Yesus memberkati.